mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabir, ya Basit, ya Hafiz, ya Rafi, ya Mu'iz, ya Muzil, ya Sami, ya Basir, ya Akam, ya Adlul, ya Latif, ya Habir, ya Alim, ya Azim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafiz, ya Mukit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Rakib, ya Mujib, ya Wasi, ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Wajid, ya Ahad, ya Somad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Munqaddim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'al, ya Abbar, ya Tawab, ya Muntakim, ya Afu, ya Ra'uf, ya Malik al-Mulki, ya Zuljalali wal-Ikram, ya Muksit, ya Jami, ya Goni, ya Bughni, ya Mani, ya Ad-Dur, ya Nafi, ya An-Nur, ya Hadi, ya Badi, ya Baqi, ya Waris, ya Rasyid, ya Sabur, ya Allah, ya Allah.